Ég heiti Kristín og ég er að læra framhaldsnám fyrir sjúkraliða í öldrunar- og heimahjúkrun. Það sem heillaði mig við HA var að þetta námi býður upp á sveigjanleika og ég get unnið með frá náminu og svo hef ég bara heyrt mjög góða hluti HA þannig að ég var bara mjög spennt að byrja aftur í skóla. Námskeið sem stendur upp úr væri sennilega samskipti og fagleg tengsl. Þar var ég með hjúkrunarfræðinemum, lögreglufræði og iðjuþjálfum og við unnum þverfaglega hópafinu og það mjög áhugavert að sjá mismunandi sjónarhorn þessara fagstétta. Alltaf gaman fara í hermikennslu og það getur alveg verið bráðfyndið en á sama tíma getur að verið mjög krefjandi líka þar sem við búum okkur til einhver atvik og vinnum í kringum þau. Ég elska staðalotur, það er alltaf gaman að koma í lotur í skóla, hitta kennaran og samnemendur. Það er bara æðislegt, ég var alveg til í fleiri lotur. Mér gekk mjög vel að kynnast samnemendum. Sjúkraliðar eru mjög opnir þegar þeir koma saman. Þó við séum bara 20 í þessum hóp, þá er samt oft eins og við séum 50. Af því að það er svo mikið læti og það er svo gaman hjá okkur. Og þetta er bara frábært. Og með öllum verkfærunum sem ég fæ í náminu, þá get ég sitt minni vaktstjórn og minni vinnu betur. Ég verð bara enn öflugri starfskraftur heldur en ég er nú þegar. Það sem ég ætla að taka með mér úr náminu er það að læra að setja sjálfri mér og skjólstæðingum mínum mörg. Það er mikilvægt upp úr því og svo líka bara hvað samskipti eru mikilvæg þáttur í lífi okkar allra. Alveg sama hvort við erum 5 ára eða 100 ára.